kuma asya di papasulit numarak-rak na ayak ken langit-langit kasikyan na lawang anang baybay-an sana tulaan mo no ang tugan umanay kanta makita na iti maminsan umanay ken katawag ken pa kumusta ulay no nasakit pilit nga awate no panunutek asika ay ayate pungkulwang nagkukurang na dariyang titipelak di kukurang yang ibaka imbes kay aywen na saan na idagames na napuno ka agayan saan kumaasya di papasulit numarak-rak na ayak ken langit-langit kasikyan na lawang andang baybay-an sana tulaan mo ang tugan umanay kanta makita na iti maminsan umanay ken katawag ken pa kumusta uray no nasakit pilit nga awate no panunutay asika ay ayate imbes kay aywen na saan ta idagames na kasta ka di napuno nga agayan kasano nga ipateg ko ikasken ka martirag ta puso ayak mo dyan marigna marigna patay ko diyak marigna tadungong kasanuwa dyan kukdel panagtuungkon pungpulwag nagkukurang na kariyak titipelang di kumura diyak ipaka imbes kay aywen na saan ta idagames na kasta ka di napuno nga agayan kasta ka di napuno nga agayan kasta ka di napuno nga agayan